Di hamu parmusik nami, naeng ro ma hami manomu-nomu raja i, hulahula nami Pardosi dohot tulang mangihut nami Hasibuan. Baen damang ma jo na hombar tusi ma. Masuk ma jo raja nami. Horas. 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 Jadi songon i ma, amangboru. Gabe, gabe, tulang. Lumobi di hamu pomparan ni laengku na burju on. Parjolo mauliate di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita. Ala di ari na uli, di bulan na tangkas, di parnangkok ni mata ni ari on, nunga sahat hami hulahulam, tulangmu, di bagas na marampang na marjual, sigomgom pangisina. I ma di naung parjolo marujung ngolu laenami sian tongatonga ni bagas on, apala di bagasan tingki on. I do adat jala i do uhumna. Molo matua ma sada natuatua, pabotohononhon ma tu angka raja, pabotohononhon ma tu angka hulahula na liat na lolo. Alani di hamu amangboru nami, lumobi di hamu angka pomparan ni laengkon, nunga ro hami dison sian minar dohot las ni roha nami, ala hubereng hami sada do hamu manjalo dohot manjangkon hami hulahulam apala di bagasan tingki on. Dison huboan hami do boras sipir ni topi, singkat ni eme na marlundu, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu, berengku, pahompu, ditumpak asi dohot holong ni roha ni Tuhanta nang tu angka tingki na naeng ro sahat jala gabe. Berengku, nang di hamu sude pomparan ni laengkon, nunga marliatliat angka hata na uli na pinasahat ni angka tulang. Alai ro ma hami nang dison pasahathon adat. I ma na mamboan, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Pitapita do on, berengku, tu Amanta Debata. Anggiat maminta angka na uli, angka na denggan, gabe angka siganjang umur hamu tu angka tingki na naeng ro. Dipasupasu Tuhanta jala sitorop pomparan. Emma tutu. Gabe do laengku na burju on, titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Alai tangkas dibege tulang dohot hami nangkaning i. Adong dope ibebere nami, iboto, berengku, na so dapot rongkapna. Marhite martanda ma songon agian, marsipatudu songon dalan. Anggiat pe di ulaonta sadari on di na ro hami angka tulangmu, sai dapot ma na niluluan, jumpang ma na pinahanami. Emma tutu. Dapot ma sirongkap ni tondina nang tu angka tingki na naeng ro. Pasahaton nami ma annon ulos i, berengku. Maminta ganjang ni umur, torop ni pomparan ma i nang tu angka tingki na naeng ro. Asa dapot na nidok ni natuatua. Asa pinantikhon bujur tu topi ni tapian, manang tu dia pe hamu mangalangka, lujuluju ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa balintang do pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe, asal mangkettok hamu olo marsitadoan. Asa sahat ma solu sahat tu bontean. Naeng pasahaton nami ma ulos na ganjang dohot torop ni pomparan. Torop ni pomparan di hamu. Sai sahat ma hamu parhorasan. Sahat ma nang tu panggabean. Amangboru. Gabe, gabe. Ro hami dison, huboan hami do ulos na ganjang dohot sitorop rambu. Pinta-pinta do i. Asa pasahaton nami nangkaning godang na ualu. Opat ma tubu manang pomparan ni laenami na burju on. Dua ma i tu anakkonna, tu anak berenami. Dua ma i tu boru. Sada ma i tu pahompu sian anak. Sada ma i tu pahompu sian boru. Sada ma i annon tu kahanggi ni laenami on, ba sada ma i tu iboto ni laenami on. Jadi toropna ualu. Songon i ma nian, amangboru, pangidoan nami. Taringot tu ulos haherbang sipasahaton nami tu hamu. Pasahat hami tu hamu, amangboru. Gabe jala horas tulang. Pande nami. Anggiat liat parhorasan. Liat nang panggabean ditupa asi dohot holong ni roha ni Tuhanta. Lumobi di pomparan ni lae nami na burju on nang tu angka tingkina nai. Padomu ma disi, baen ma disi. Jadi songon i ma amangboru. Gabe, gabe tulang. Mauliate ma di hamuna, tangiang nami tu Amanta Debata, sai dilehon di hamu hahipason. Ganjang umurmuna angka tulang, saut hamu na maniroi-niroi hami tu joloan ni ari on. Di angka hata na uli, hata na denggan, naung pinasahatmuna. Anggiat ma tutu dipasahat Tuhanta ma i. Sai ampe ma i di parsabubuan nami, tuak ma i di ambara nami, amin di ampuan nami. Di parbue pir naung pinasahatmuna. Anggiat ma songon pangidoanmuna i raja nami. Pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi nami saluhutna, tarlumobi pomparan ni damang on. Luju-luju di hami nang angka pansalongan. Dipasahat hamu muse nangkaning ulos na ganjang, ulos na hapal, sitorop rambu. Anggiat ma tutu songon pangidoanmuna i raja nami, tulang na burju. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Angka siganjang umur ma saluhutna hami, tarlumobi pomparan ni damang on naung sari matua on. Jala hapal nang angka panggabean, jala sitorop pinompar ma hami saluhutna marhite angka tangiangmu tu Amanta Debata. Raja nami, raja bolon. Di las ni roha nami, di saluhut angka adat naung pinatupa hamu raja nami. Ro ma hami raja nami mambahen las roha ni raja i. Laho patupahon somba ni adat, somba ni uhum nami tu raja i. Alai adong hata ni na tua-tua na mandok: Ndang sundat pudun ia so sangkot jadi balia. Ndang sundat uhum patupahon nang pe sibahenon na so sadia. Raja nami, raja bolon, tung songon dia pe somba ni adat, somba ni uhum na boi tarpasahat hami, tung las ma roha ni raja i. Di angka tulang nami dohot nantulang nami, ro ma hami laho mandapothon hamu. Di hamu parmusik nami, nang ro ma hami mandapothon angka tulang nami dohot nantulang nami dison. I ma hula-hula nami Raja Pardosi dohot tulang mangihut nami Raja Hasibuan. Baen damang ma jo nang pardosi. Raja nami, raja bolon. Hata ni situa-tua do dohonon nami. Di sihompa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia songon somba ni adat, somba ni uhum na boi tarpasahat hami di partingkian on, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Raja nami, pasahat hami ma. Jadi mauliate, tapaujung ma de. Jadi songon i ma amangboru. Gabe, horas. Di pande nami, mangaku mamual tio binaen marpanguhatan. Baen ma asi tio-tio, padomu ma tu hasahatan.